Hello guys, lamsogo norokno haini hai ani YouTube channel o. Ko tini hinkhe ang ko milok charni bagwi nai ko net nainai hinwi ko paijak, ko khuti rok already paijak, ko wa rok khabai kha, hinkhe tabuk net nainani bagwi nai ko tiyar wngjak. Hinkhe bobo hai net chapuk milokni bagwi nai, aboni bagwi ang nokno tini phunukgano. Hinkhe dam rok bwswk phunuknai ta. Hinkhe tam hwnai ko mwkhwtwng bwchwlwi ta kaisa mwkhwtwng bwchwlwini kok sao nokno. Ko mwkhwtwng bwchwlwi bo jaga o paikha hinkhe chapuk bo tam hwnai bazar o paimani da chapuk na onyo jaga nai ta kaisa jaga ang je naman jaga da chapuk nokno phunukgano. Hinkhe je ang nama jaga hwnkha hinkhe to bebak manthogo, je bithi hoite bebak manthogo. Hinkhe baksa borok hwnkha hinkhe o bazar hai khiklai phalmani o paio. Hinkhe abo hai jaga o paimani hinkhe wngya abo hinkhe ko expire paijak ba abo hai namani miss bo thango. Hinkhe ang hinkhe bo jaga na abo nokno phunukgano. Hinkhe naitongni se karwi nai ani video no puilani simi paithak jora. Hinkhe tabuk thanglaigana hindi phunukgano aro thangwi nai naitongdi. Hinkhe guys, tabuk khe nugwi mankha na, ko ang sokpaikha, ko ang mwkhwtwng bwchwlwi rok naman jaga, ang bithi rok naman jaga o. Nugwi mankha na guys norok. O tam tam man. O oro bebak no manthogo nugwi mankha na hi. Ko yang hwnkha khe net nai tongo bo. Ko nugwi mankha na omo khe SP. Ko omo khe potash. Hwnkhe omo hwnkhe DAP ta. Hwnkhe magnesium. Yang tongo kwbangma sar tongo oro. Dam dam ni sar tongo. Hwnkhe tabuk khe ko net nakha. Ko chaita nakha ta oro. Ko 55 hat khe tongo kaisa. Hwnkhe ko nugwi mankha na oro 940 gram, 940 gram karo. Hwnkhe tabuk hwnkhe phunukgano nokno mwkhwtwng bwchwlwi, ko nugwi mankha na mulai tam tam tong. Oro bebakno bwchwlwi miss thangya mang bebak sudon khaijak mang, ko nugwi mankha na. Sonali Special hinwi. Hwnkhe abo khe lai pata. Ko nugwi mankha na mohai milok no kayo ang eko. Naidi. Ko nugwi mankha na norok. O milok omo jat bo hamo. Hwnkhe mo dem dem no bwthai thaio, ko omo khe kosoi. Nugwi mankha na, oro bebak manthogo. Je kainai rok ko naidi udia gangla. Omo haino ang waisa kaijak. Hwnkhe tei waisa kaiphina hinwi ang tabuk omo sosa rok khaibaikha hwnkhe omono kainai. Onek thaikrak se sosa. Hwnkhe omo hwnkhe puikha. Hwnkhe oro bebak kaham kaham mang bwchwlwi. Oro kaisa phano miss thaya namani. Nugwi mankha na. Hwnkhe omo hwnkhe Pragati company. Nugwi mankha na oro bebakno je mwkhwtwngni bithi hoite bebak mano. Hwnkhe ko yang hwnkha hwnkhe nugwi mankha na omo hwnkhe sobai. Sobai kolokjak omo khe. Damni bwchwlwi mangno. Phiya ba dam phano mwkhwtwng khe tei miss thaya ta. Hwnkhe guys, ko tini khe nugwi mankha na norok 3 din pore ko milok charok paibaikha, naidi. Kotor khe tangkha ang. Hwnkhe 3 din pore se pai mansio. Ko watwi rok bo wng tongkha hwnkhe ba. Hwnkhe toi pai maliya. Nugwi mankha na norok. Hwnkhe tabuk phunukgano nokno. Hwnkhe nugwi mankha na hi net. Bwswk kotor khe char tangkha hi nahadi. Hwnkhe naidi bwswk bosok lok baikha. Guys, kaisi tongbaikha. Salsa miya, miya se tisa rwo omo. Ko nugwi mankha na. Hwnkhe nugwi mankha na he. Bisar kotor khe tangkha. Ko miya tai waisa sari riphika hai nai tai kisa. Hwnkhe watwi ni buphang chwng chasai maya wng thangkha ta. Nugwi mankha na he. Bwlai rok chwng se kisa phutik phatak kormo ma hai wng thangkha. Watwi ni bagwi nai. Ko watwi hinkhe borok bo khana rok chai maya bwla aboni bagwi nai. Borok mwkhwtwng rok chwngno kisa komjor wng thangbai kha. Nugwi mankha na bwswk lok bai kha bosok rok. Bahai wngno guys sagadi comment khai sabaidi bwthai rok bwswk rok mano. Char bo kotorma khe rijak ba buphang bo motamuti kwbang no nugwi mankha na. Hwnkhe net hwnkhe to oro KG kaisa hinwi mano. Hwnkhe o net bai rwmankha kaham ta char bo hilikya. Hwnkhe o net hwnkhe to 3 bosor rok thangano. 3 bosor rok thangnai, 3 bosor rok khaimano hinwi sao net kaisa baino. Hwnkhe hai hinwi nai yamani ta. Hwnkhe KG o to dam ya bisi, 400 taka da jani se. Hwnkhe oro ek, dui, tin, char, pas. Ko chaita namani, ko kwcharo rasui nai khe ma khai khe ta kwnwi kwnwi khe. Hwnkhe mar kheno lengkha guys, nuk mankha norok, kotorma ma saichung tangnani thwngwi tongmaya, o warok khabai yako khaibai nai, o warok ko kai yako bai nuk mankha no twi se oro ko watwi waya, ei watwi waini swkang khaina rwgwi se, jodi ta watwi waimani ulo hwnkha hwnkhe oro pala se kaima wngla khamu, twi mang sing thang se oro twi lomwi nai oro agi. Yang nok tangna phuru ha dorja bai ha wakhagwi nai. Yang ha twlangmano bai kuthuk wngwi tongkha ta oro omo agi kheto se. Wngkha yang mo haino nugwi mankha na eko chuaijak. Hwnkhe saimaya khuta bahai jang no nuk mankha na guys hi kisa ruk roma hai se tongkha watwi ni bagwi belai kormo sawi nai. Mo ni bithi ma rwnai. Ang koyek din phunukya nongno omo bithi tam bithi rwna nang. Nugwi mano phutik phatak wngwi nai. Kosom kosom wngwi tongwi kha. Hwnkhe bosok bo guys ko nuk mankha na norok. Bosok chwng se chikon chikon wng thang sio. Nuk mankha na. Ko omo bai mwchangya do ko nai nai di. Bosok. Bosok bai bosok nai nai di. Tamo thang khamroi thangma hengwi nai. Gomon bithi ma rwnai, srap ma rwnai. Sera mo belai kaham khe phai glak. Naidi, yang aswk logwi tongbai kha. Charo kasa sikini mo aswk logwi tongbai kha. Naidi. Hwnkhe mo bisi nanglak, tai 2 sapta rok wngkhano bubar barnani jora abo wngano. Belai rok abo wng tongbai kha. Oro total 40 ta buphang kaimani. Ko musuk rok kaphik bai nai. 19 ta se torok sio. Tophano 19 ta phano thaikha hwnkhe o char abo wngwi thainai. Hwnkhe ono kok buphango ko tam hwnai thaisa khe ma khaktwng. Swkang kaphi thaisa khe wngkha no salo thaisa khe ma khaka hwnkhe no ko 19 ta phainai. Hwnkhe ma phailai ma phailai phano mo tabuk o mas thangwi se abo wngnai ba wngkha o samalo se ma phalainai mo October mas rogo. Hwnkha hwnkhe aphuru to dam tam wngkha puja ni somoi ni ko niramis rok chanai bui. Je puja khainai rok aboni bagwi nai a somoi khe milok rok dam wngo a somoi wngkhe kwlainai. Hwnkhe naigina bahai no abono kha khai tongo. Hwnkhe ani channel khe support khaibaidi guys. Norokno ang kaham kaham content tubui khai phunukgano. Hwnkhe yango to yango ko yango to chuaijak ko watwi ni bagwi no khaimaya wng tongkha. Hwnkhe nugwi mankha na, gayang kuthasa chuaijak, omo kuthasa oro sosa kainai, mulching paper rwui nai, khe mora anya sak tabuk khaimaya wngnai. Hwnkhe wayang bo kwthasa, abo bo haino sosa no khainai. Hwnkhe sosa khe hwbwi hilik gora tabuk. Haino se o mas thang hwnkhe puja ma wngnai hwnkhe aphuru. Haino se prosad rok akorokni bagwi. Haino sosa rok dam wngnai. Hwnkhe aboni bagwi sosa no khainai hinwi uansugwi tongo ta. Hwnkhe abono ani channel o kwrwngwi tongo norok. Hwnkhe norokno je ani mama jora tei kaham kaham video khai phunukgano. So, ekarwi ani channel o kwrwngwi tongo ta. Guys, norok ani channel no chajagwi tongkha hwnkhe like, share, comment tei subscribe khainani ta pokdi. Hwnkhe tinini bagwi aswk wng sinai. O, ang tabuk chwrai bo naina nangwi tongkha, ani chwrai school tubunwijak. Hwnkhe tinini bagwi aswk wng sinai, jotono no hambai.